Malte intitulé Les harmoniques. Donc Marcus Malte, que vous connaissez sans doute tous, pour le garçon, son travail d'écrivain, Garde est ici accompagné du contrebassiste Gérard Moulin et de la chanteuse Virginie Téchenet pour une lecture du texte, de son texte Les harmoniques. Ça va durer à peu près 1h10, mais donc vous en faites pas. Après, vous avez le temps de rejoindre votre prochaine étape, donc ne vous inquiétez pas si on dépasse un petit peu leur contenu. On vous demande de ne pas prendre de photos et de ne pas filmer, c'est réservé à la captation officielle. Je vous souhaite un bon moment. Merci. Except you and me. So sediment Joe, I've got a little story you want to know. We're drinking, my friend, to the end of a brief episode. Make it one for my baby and one more for the road. I've got 13, so drop another nickel in the machine. I'm feeling so bad. Oh, won't you make the music dreamy and sad? Could tell you loud, but you got to be true to your code. Make it one for my baby and one more. I'm kind of a poet and I've got a lot of things to say.
temps, d'autres lieux. Elle aurait été la jeune femme accoudée au demi-queue, qui ne le quittait pas des yeux pendant qu'il jouait. Ou qu'elle fut toujours en exil, toujours funambule sur le fil de la musique. Qui sait où il conduit? Le bout incandescent de sa cigarette se reflétant sur la vague noire du piano, comme un phare au milieu de l'océan. Comme de très lointaines et muettes explosions au bout d'une plaine rase et déserte. Cette guerre qu'elle aurait fui, qu'elle emporterait partout avec elle, dans sa tête secrète, jusque dans les moments les plus doux. Elle aurait porté un simple rang de perles et une paire de boucles d'oreilles assorties, peut-être une broche discrète sur son cœur. La belle et mystérieuse inconnue. En disant cela, on aurait tout dit et rien dit. Mais ni ces temps, ni ces lieux n'avaient jamais existé. Parmi les restes calcinés, on avait pu identifier son corps grâce à une couronne en or, fondue. Bless my soul, if my baby ain't done gone again. My baby has gone away, and she took my love with her. My woman just left today, and I'm surely gonna miss her. I got up this morning feeling happy, 'cause I thought the day was gonna be so sunny, bright and gay all day for me. When I looked around, lo and behold, tell you what I found. My baby's closet was as bare as it could be, and she had wrote a note and left it for me. Lord, I'm so alone. The note said, Daddy, Daddy, I really hate to leave, but I gotta go, and it's gonna cheat your poor soul. Though I liked you 'cause you treated me so fine, I just couldn't keep pretending, feeling the way I do, and being true just wouldn't be fair with you. So I am leaving, hope that you're not grieving too much. I'll come back if you only say you have me, dear, to love you like I should. I promise I'll be good, my sweet, just try to understand. I know you're for me, and I think we can be happy. To be your man, I took life so for granted, and I know it's wrong. Have mercy, baby, baby, have mercy on me. Lordy, help me find my Claudia and bring her home to me, 'cause I know she'll be as happy as can be when she finds that I just didn't know. And if she comes back home, I'll never let her go again, I promise I won't. She's sweet as she can be, and I am sure she means the whole world to me. Bless my soul, if my baby ain't done gone again. Ils prirent le large en sens inverse. Le vaste océan s'en trouva
d'abord réduit à une modeste flaque noire, aux dimensions du rétro, puis, très vite, à la seule idée qu'ils avaient pu s'en faire. Ils n'étaient même pas sortis de la voiture, ils n'avaient pas goûté aux embruns. La lune se montrait par à-coups et l'on réalisait alors que la faune du ciel ne dormait pas non plus. Des nuages migraient en douce. Les étoiles n'en finissaient pas de s'éteindre, sans parler des planètes et des entités qui les peuplent, sans parler des comètes et des météores. Dans les hautes sphères, la vie continuait. Mister s'était rencogné contre la portière, un coude replié, le menton dans la conque de sa main. Il sentait les vibrations de la vitre contre sa tempe. Hormis le blanc de ses yeux, on ne distinguait de son visage qu'une forme vague et le subtil halo qui radiait sa peau sombre. Il aurait aimé étendre ses jambes. Il aurait aimé que le sommeil le foudroie. Quant à Bob, il avait cessé de lutter contre la double couche de buée qui couvrait le verre du pare-brise et celui de ses lunettes. Le chauffage ne marchait plus. Il eût été vain de faire le décompte de tout ce qui ne marchait plus dans cette caisse. Bob se contentait de ne pas perdre de vue les lueurs faiblardes de ses propres phares. Il avait confiance. La 404 avait tant roulé qu'elle pouvait tracer sa route n'importe où. Un vieux cheval, dit-on, est capable de vous ramener à la maison les yeux bandés. La légende voulait que cette voiture fût la première qu'il eût acquise après l'obtention de son permis, il y avait 40 ans de cela. La réalité jetait un méchant doute sur son obtention d'un quelconque permis. Un cas, Bob. Le bonhomme cachait bien son jeu. À le voir assis au volant de son taco, sa casquette à carreaux vissée sur le crâne, on avait du mal à imaginer qu'il maniait sans sourciller pas moins de 17 langues, dont certaines oubliées de Dieu lui-même. Dans une autre vie, il avait été également agrégé de philosophie. Une passion qu'il avait tenté, 2 décennies durant, de faire partager à quantité de petits cons, insolents et bornés. Au final, le dilemme avait été soit de passer tous ces merdeux au lance-flammes, soit d'aller couler le restant de ses jours dans un de ces nombreux pavillons psychiatriques, annexes de l'éducation nationale. Bob s'était reconverti en chauffeur de taxi. Pourquoi pas? De temps en temps, il chargeait un client, rarement. Il n'avait pas de gros besoins ni aucun sens de l'orientation. Ce qu'il aimait, c'était rouler la nuit, seul, ou avec ce black immense qu'on appelait Mister. Ils laissèrent défiler l'album de Mulligan dans son intégralité sans prononcer une parole. Ils croisèrent durant ce temps 2 voitures et un chien errant aux allures de chacal. On se dirigeait doucement vers les 5 heures et la nuit commençait à ôter ses dessous noirs. Le baryton exhala un dernier souffle. Suivit un silence rauque, suave, que Mister apprécia à sa juste valeur. Puis, quand tout se fut dissipé, il dit « Je n'y crois pas. » Bob ne dit rien. « Je ne crois pas à leur version, dit Mister. La version officielle, c'est du pipeau. » Bob eut un imperceptible mouvement de tête. Il s'attendait à un truc dans ce genre. Continua à fixer ses phares. « Il y a quelque chose derrière, insista Mister. Quelque chose de pire, une dégueulasserie encore plus immonde. J'aimerais bien savoir laquelle. » Cette fois, Bob prit une large et bruyante inspiration. Puis il recracha l'air d'un coup en disant « Il y avait longtemps. » « Et tu voudrais savoir quoi au juste ? » ?»« La vérité, dit Mister. »« La vérité, répéta Bob. Sans doute s'apprêtait-il à enchaîner, mais le grand black bloqua le processus en dressant une de ses mains tentaculaires. « S'il te plaît, ne me sors pas un couplet philosophique sur la vérité.
avec Platon et Spinoza au cœur, ou je sais pas qui encore. J'ai pas besoin de ça. Qui et pourquoi? C'est tout ce qui m'intéresse. On ne badinait plus. Bob avait l'oreille affûtée et il perçut dans la voix de Mister les nuances de l'indignation, de la colère, peut-être une réelle souffrance. Son ami était plus marqué qu'il ne l'aurait cru. Ils l'ont brûlé vif, Bob, reprit Mister. Ils l'ont aspergé d'essence et lui ont balancé une allumette comme un vulgaire tas de pneus. Comment tu crois que ça se passe dans ces moments-là? Pendant ces quelques instants où tu te vois mourir, où tu sens ta propre chair en train de fondre comme de la cire. Comment tu crois que ça se passe, hein? Sa voix sonnait grave, les mots étaient lourds. Bob ne répondit pas. C'était calculé, dit Mister. Il voulait la réduire en cendres afin qu'on ne puisse pas identifier le corps. J'en suis convaincu. Bob se racla la gorge. Il y avait d'autres moyens dans ce cas, des moyens plus sûrs. Il pouvait l'enterrer au fin fond d'une forêt ou la larguer dans un fleuve avec un bloc de béton en guise de palme. Ça s'est déjà vu. Il pouvait, oui, dit Mister. Ils ont fait une erreur, et c'est pour ça que ces deux ordures sont en tôle. Mais si j'ai raison, Bob, si j'ai raison, le véritable assassin est toujours en train de se balader quelque part, peinard, sur cette putain de planète. L'aube se pointait à présent. Ils laissèrent derrière eux la rase campagne pour aborder les zones de la grande banlieue. Zup, Zac, Zep, les trois petites cochonnes. Des carcasses démesurées de centres commerciaux étalés dans la plaine, des hectares et des hectares de parking, des entrepôts, des sièges sociaux, des sigles. Au loin, les îlots des cités, barres d'immeubles concentrés, Manhattan pour Nabo. À voir le décor, on comprenait mieux pourquoi certains mobs se réfugiaient dans les mondes virtuels des consoles ou dans la grande gueule des orgues prophètes. Le trafic était plus dense. La Peugeot ne dépassait pas les 80 au compteur. Personne là-dedans n'était pressé. Souviens-toi, dit Mister. On rêvait d'un monde de justice. Et concrètement, qu'est-ce que tu proposes? Demanda Bob. Mister renifla un petit coup sec. Je ne sais pas, on pourrait reprendre l'enquête. C'est comme ça qu'on dit. On peut dire aussi remuer la merde, répliqua Bob. Puis il poussa un bref soupir d'agacement, d'impuissance, de reddition. Ses doigts se crispèrent sur le volant. Il avait bataillé un peu pour la forme, pour user ses cartouches et s'en débarrasser au plus vite. Mais dans le fond, il savait de quel côté était son camp. Bien sûr. Aucun doute là-dessus. Un monde de justice. Qui se soucie encore de ça? Listen, the rain is falling on the roses. The fragrance drifts across the garden. Like the sound of some good melody. This melody belongs to you, belongs to me, belongs to no one. See the way the crimson thread has got when the wind blows. Ooh, the secret side of love that sadly the heart knows. See now, the jasmine trees all in flower, the little brook of clever water. How come to tell us it is free? Look how the tower red road, the rain is silver in the sunlight. A baby fox is in the garden, rains it loving mother that soaks the earth and swears the street and cleans the sky and paints blue. See the way the crimson pet has got where the wind blows. Ooh, the secret side of love that's sadly the heart knows. See now, her rockets there among the branches and
belongs to me, belongs to me, belongs to me. Un soir, le premier soir, elle était entrée et s'était assise à la table la plus proche, sur la gauche de la scène, à l'endroit où la voûte naissait. Il n'avait eu qu'à faire pivoter son regard d'un quart de tour pour la voir. Jusque-là, il ignorait qu'il l'attendait. Et même, ce n'est que plus tard, au fur et à mesure, qu'il avait pris conscience que tout au long des jours, des mois, des années précédant ce fameux soir, quelque chose lui avait manqué. Quelqu'un. Le lendemain, il la cherchait déjà. C'était au début du mois de septembre. Par bonheur, elle était revenue régulièrement. Elle apparaissait le mardi et le jeudi. C'était une jeune femme organisée. Il avait fini par saisir le rythme de ses apparitions. Elle arrivait tôt, seule, toujours seule, et toujours s'installait à la même table. 5 minutes avant de se présenter sur l'estrade, il jetait un coup d'œil à travers le rideau pour se rassurer. Peu importait que le reste de la salle fût comble ou désert, il ne voyait qu'elle. Quelque chose se formait alors dans son ventre et montait jusqu'à ses poumons. Une colonne d'air. Il respirait mieux. Lorsqu'il entrait en scène, il s'obligeait à ne pas tourner les yeux dans sa direction. Pas tout de suite. Le mardi et le jeudi, il soignait sa mise. Il s'examinait dans la glace avant de partir de chez lui. Il repassait sa chemise et cirait ses chaussures. Le mardi et le jeudi, il avait désormais une raison supplémentaire de faire de la musique. Il voulait lui plaire. Non, plus que cela. Il voulait l'émouvoir. Il voulait atteindre son cœur. Que chaque note qu'il distillait ne fût pas qu'une caresse ou un rayon de soleil ou un pétale de fleur. Qu'elle ne fût pas qu'un baume superficiel et éphémère, mais une flèche, douce flèche, plantée au plus profond, prenant racine et faisant souche. Que chaque accord qu'il plaquait fût une brique solide, une coulée de ciment participant à l'édification d'une maison, sa maison, la sienne, son abri, clair, agréable, bien chauffé. Ce qu'il voulait, c'était lui offrir un foyer. Il jouait et sa volonté se relâchait. Ses regards lui échappaient, s'enfuyaient vers elle. Selon l'intensité des projecteurs, il pouvait voir la pointe de ses bottines qui se balançaient près du pied du guéridon. Ou bien il pouvait voir en pleine lumière l'ovale de son visage, pâle, flottant dans l'ombre des pierres. Derrière elle, le mur amorçait sa courbe, s'inclinait. Il pensait alors à une princesse dans sa loge, venue incognito. Il pensait à une statue de sainte dans sa grotte. Il raisonnait en termes de noblesse, de pureté, de fragilité. 2 mètres à peine les séparaient. Il lui avait fallu 2 semaines pour les combler. Make a date for gold, and you'll bet your life rings. I try to give a party, and the guy upstairs complains. I guess I'll go through
time I play an ace, my partner always trumps. I guess I'm like a fool who never looks before he jumps. Everything happens to me. At first I thought that you would break these jinx for me, that love would turn the trick to end despair. But now I just can't fool this heart that beats for me. I've mortgaged all my castles in the air. I've telegraphed and I phoned, heard a message too. Your answer was goodbye, and there was even a postage too. I fell in love just once, and then it had to be with you. Everything happens to me. L'homme qui se tenait devant eux était un géant, un vrai, un titan. Il comblait dans sa presque totalité l'embrasure de la porte. Sa longue chevelure noire, parsemée de filaments gris, lui couvrait les omoplates. Le bas de son visage s'ornait d'une moustache et d'un bouc de mousquetaire taillé au cordeau. Il n'avait rien d'un domestique. Et s'il était le gardien de la demeure, personne ne pouvait songer à en forcer l'entrée. Mister dépassait les 190 cm, mais il dut lever la tête pour s'adresser à lui. Il avala sa salive et dit « Monsieur Christie ». Sa voix même parut fluette. L'homme ne répondit pas. Il posa sur l'un, puis sur l'autre un regard aigu, puis il s'effaça sur le côté afin de leur céder le passage. Ce fut dans ce mouvement que Mister remarqua l'une des manches de la chemise. Elle flottait, elle était vide. Le bras gauche de l'homme manquait. La chemise était blanche. Bob réagit le premier. Il franchit le seuil et s'avança dans le hall. En passant près du colosse, il rentra imperceptiblement la tête dans les épaules. Mister lui emboîta le pas. L'homme referma la porte. Les murs du hall étaient blancs. « Nous sommes désolés pour le retard, » dit Mister. Il était sur le point d'en donner la justification, mais il leva de nouveau les yeux et rencontra de nouveau le regard de l'homme, et alors il ne dit rien. Ils gravirent sans s'arrêter plusieurs volets de marche d'un escalier en spirale. Le géant allait en tête. Sa main valide tenait la rampe, tandis que sa manche vide balançait mollement, tel un drapeau en berne, sous l'effet d'un vent ténu. Mister était sur ses talons. Bob suivait, avec une sorte de réticence qui n'était pas due à l'âge de ses artères. L'escalier débouchait directement sous la coupole, dans un vaste espace aménagé au sommet de la demeure. Les trois hommes émergèrent un à un. La salle se présentait comme un cercle parfait, inondé de lumière. Une grande baie vitrée en faisait le tour d'un seul tenant. L'horizon était partout, couvert à 360 degrés. On pouvait tourner en rond jusqu'au bout de l'éternité, jamais on ne réussirait à tout englober d'un coup. Cette pièce était le domaine réservé du peintre, son atelier. Des dizaines de toiles s'agglutinaient le long de la cloison, sous la baie vitrée. Elles étaient posées à même le sol, sur leurs tranches, les unes contre les autres, face au mur. Seules les armatures en bois étaient visibles, des châssis de différentes tailles.
Les œuvres ne laissaient rien transparaître de leur nature. Peut-être que les toiles étaient blanches. Joseph Christie suait abondamment. Avant toute chose, il prit son mouchoir et s'épongea le front. Puis il se dirigea vers le centre de l'atelier, car bien sûr c'était là, au beau milieu du cercle, que se trouvait l'essentiel. Un imposant chevalet dressé sur ses 3 pieds dans la lumière du jour. Un long voile noir le couvrait de haut en bas. On aurait dit les silhouettes efflanquées d'un fantôme en deuil. Mister et Bob l'avaient repéré dès leur entrée. Mister brûlait de savoir. Et pourtant, dans le même temps, il ne cessait de lutter pour en détourner les yeux. Mais aussi grand que fussent ses efforts, l'objet aimantait son regard. Alors, quand il vit Joseph Christie s'en approcher, il se raidit. Quand la main du peintre souleva le noir linceul, il retint son souffle. Et quand fut entièrement dévoilée la toile sur le chevalet, une brusque et puissante montée de larmes lui enflamma les paupières. Un long moment après, la voix du peintre s'éleva. « J'ai pensé que vous aviez le droit de savoir, » dit-il. Le tableau représentait encore et toujours la jeune femme. Un portrait en blanc serré. On voyait son visage, son cou, ses épaules, les lignes délicates de ses clavicules. On voyait qu'elle, pas l'ombre d'un corbeau dans les parages. L'affreux volatile avait disparu de la tôle et apparemment il avait aussi déserté le cœur et les pensées de Véranade. Comment expliquer sinon l'impression de profonde sérénité que dégageait la jeune femme? Nulle menace ne planait plus au-dessus d'elle. Nulle trace de peur ou d'angoisse n'entachait plus la surface mordorée de ses prunelles. Elle en était délivrée. Elle ne souriait pas, mais elle était calme et tranquille, ses traits juvéniles reposés. Elle était désormais au-delà du mal. Elle avait dépassé le seuil fatidique et son regard disait « Vous ne pourrez plus m'atteindre ». Et Mister laissait couler ses larmes, car il comprenait qu'il l'avait perdue à jamais, lui comme les autres. Et il se consolait en sachant qu'en guise de compensation, la jeune femme avait enfin renoué avec la paix. Bob désigna l'inscription dans le coin de la toile. V comme Vera. V comme Vukovar. Quoi? Vukovar. C'est le nom d'une ville? La ville des chaussures. Des milliers et des milliers de paires de chaussures. Savez-vous que la moitié du pays, peut-être davantage, portait des souliers fabriqués là-bas? Spécialité locale. Tout comme les monuments baroques, autre spécialité. Des godasses et des églises. C'était Vukovar. Qui s'en souvient? Que s'est-il passé à Vukovar? Rien de bien nouveau. Rien de très original. La guerre. Vous parlez du conflit en ex-Yougoslavie? Appelez-le comme bon vous semble. Certains ont même affirmé que Vukovar, à cette époque, avait été l'enfer sur terre. Pour ma part, je refuse ces termes. Cela sous-entend qu'il y aurait eu là derrière une volonté supérieure. Ce serait rejeter la faute sur une puissance suprême, impossible à maîtriser, et en faire ainsi un acte inéluctable. Cette bonne vieille habitude de dire « ce n'est pas nous qui commandons, nous n'avons fait qu'exécuter les ordres ». Non, trop facile. Ceci était l'œuvre de l'homme, lui seul. Le petit homme avec son petit cœur et son petit cerveau et ses petites mains et son incommensurable ego. Le diable n'a rien à voir dans cette affaire, ni le bon Dieu. Ces deux-là ont laissé faire sans doute. Ils ont pris leur billet et assisté au spectacle tout là-haut dans leur gradin. Ils ont compté les points peut-être, sans intervenir. Mais qui est intervenu? Le géant regarda les deux hommes debout dans l'atelier. Ses yeux noirs s'étaient mis à luire comme sous l'effet d'un accès de fièvre. « Vous voulez des faits » lança-t-il brusquement. Il n'attendit pas leur réponse et commença à débiter sur un ton plus vif, plus âpre. Août 1991.
Au nom de la Grande Serbie, l'armée fédérale populaire yougoslave est partie en campagne. Hommes et chars, l'armée est en marche. Vukovar se trouve sur sa route. Rapidement, la ville est encerclée, assiégée. Nous sommes sur les rives du Danube, à la frontière entre Croatie et Serbie. Le siège de Vukovar va durer 3 mois. 87 jours pour être précis. Des chiffres? Vous voulez des chiffres? 35 000. Là, à l'extérieur, tout autour, ils sont 35 000. Les agresseurs, militaires et paramilitaires, miliciens, mercenaires, vampires de toute espèce. Ils ont des blindés par centaines. Ils ont des chasseurs bombardiers, des hélicoptères de combat, des navires de guerre. Et ici, à l'intérieur, retranchés dans l'enceinte de la ville, ils sont 1200. 1200 combattants équipés d'armes légères. Le reste, ce sont des civils, des instituteurs, des plombiers, des conducteurs de bus, des fabricants de chaussures, des étudiants, des infirmières, des mères de famille, des enfants. Ils endurent, ils souffrent, ils tremblent, ils meurent. Ou bien ils survivent et résistent. 3 mois. 3 mois ils vont tenir. 87 jours. Terrés, enterrés au fond des caves comme des rats. Seuls les morts pourrissent à l'air libre. Tous ces cadavres gisant au milieu des ruines qu'il leur est impossible d'ensevelir, car la ville est harcelée, pilonnée sans cesse par les tirs d'artillerie. Bombes, obus, roquettes. Jusqu'à 800 projectiles par jour. 800. Une bombe toutes les 2 minutes. En 87 jours, Vukovar en aura reçu davantage que l'ensemble de la Yougoslavie durant la Deuxième Guerre mondiale. Ce sont les chiffres. Quand arrive la fin du siège, la population est passée de 45 000 habitants à 15 000. Ce sont les chiffres. Depuis longtemps, il n'y a plus d'eau ni électricité, plus de vivres non plus. Plus de munitions, plus de médicaments, plus d'espoir ni d'illusions. Le 18 novembre 1991, Vukovar tombe enfin. L'envahisseur envahit. Les soldats de l'armée fédérale investissent ce qui n'est plus qu'un tas de décombres. Ils se déploient dans les rues crevassées en foulant la boue, la poussière, le sang et les cendres. À leur côté, il y a les hordes. Il y a les tigres d'Arkane. Il y a les rapaces de Goran Sotorovic. Il y a les escadrons de la mort, Radovan Stojcic. Il y a les aigles blancs de Vojislav Seselier et les loups gris de Slobodan Miljekovic. Ils sont tous là, ils sont fiers, ils ouvrent grand leur gueule et ils chantent. Ce soir, il y aura de la viande. Ce soir, nous truciderons les croates. Ils viennent en braillant achever leur besogne. Et derrière eux encore, les derniers à arriver, il y a les camions de la Croix-Rouge et les représentants de l'ONU, les émissaires du monde. Parce que le monde savait. Le monde ne pouvait pas l'ignorer. Le monde observait et attendait parce que le monde est patient. Le monde est diplomate. Pourquoi se précipiter? Des usines de chaussures, des églises baroques, il n'y a pas d'urgence. Et bien sûr, quand il est trop tard, les commis du monde débarquent au basque des barbares. Ils viennent pour contrôler. Vous imaginez ça? Des contrôleurs. Le respect des conventions de Jésus. Chers amis tigres et loups et égorgeurs, voudriez-vous avoir l'amabilité de ne pas mettre vos coudes sur la table lorsque vous bouffez du croate? When Charlie speaks of Lester, you know someone great is gone. The sweetest swinging music man had a pokey big hat on, a bright star in a dark age when the bandstand had 1,000 ways of refusing a black man admission. Black musician, in those days they put him in a
some so red, and drove them from their hotel bed. Love is never easy. It's short of the hope we have for happiness, bright and sweet. Love is never easy street. Now we are black and white, embracing out in the lunatic New York night. It's very unlikely we could do not down or have behind a tree. That's unlikely tonight. These crowds are happy and loud. Tonight I'm dancing in the streets. Hear the sea keep me loud. The nights I move, staring at a taxi haunted for arcades. We're out of rock and a neon. Every feeling goes on for you and me. The sidewalk is a history book and a circus, dangerous clouds, balancing dreadful and wonderful perceptions. They have been handed day by day, generations on down. Came up from the subway on the music midnight makes. To Charlie's bass and Lester's saxophone and taxi horns and brakes. Now Charlie's down in Mexico with the healers, so the sidewalk leads us with music to little dancers dancing outside a black bar. There's a sign up on the awning. It says "Book my hot bar," and there's black babies dancing tonight. À force de se gratter les couilles depuis son plus jeune âge, Miloslav Pesic avait maintenant une petite partie du scrotum parfaitement lisse et comme dépigmentée. Une parcelle de peau de la taille d'un médaillon, imberbe, douce au toucher, telle une rustine de velours sur une chambre à air crevassée. C'est de la poésie. Entre deux chansons, il ne pouvait s'empêcher de glisser prestement une main par-dessous sa ceinture afin de prodiguer une caresse à ce talisman personnel. Ce que d'aucuns appelleraient un toc. Après quoi, le jeune homme se remettait dardard à gratter les cordes d'une guitare cette fois. Mister lui donnait entre 16 et 18 ans. Il jouait mal et il chantait faux, mais il n'était pas difficile de passer outre, car
car il se dégageait de sa personne quelque chose qui provoquait une entière et immédiate sympathie. Le bon feeling, en somme. C'était dans sa façon d'être, c'était dans son expression, ce mélange d'insouciance et de joie de vivre. Miloslav Pesic semblait heureux d'être là. Il donnait le sentiment qu'il n'y avait pas de plus grand privilège ni de meilleure place au monde que celle-ci, c'est-à-dire dans la gueule du métro, station Châtelet, à l'intersection de deux boyaux d'apparence identique et crûment éclairés, porte de Clignancourt d'un côté, porte d'Orléans de l'autre. Et sa force de conviction était telle que tout usager daignant lever les yeux au passage et lui accorder un regard ne pouvait dès lors que partager ce sentiment et croire à cette illusion et les emporter tous deux au long des couloirs, dans son sac à dos, dans sa mallette ou dans sa tête, ou, plus vraisemblablement, dans la poche secrète de son cœur. Comme l'écho des modestes bonheurs, non négligeables certes, mais éphémères. Car allant hélas des crescendo le temps de cette traversée, l'espace de cette poignée de secondes qui le séparait de la prochaine rame, laquelle l'avalerait et le renverrait, solitaire à nouveau, frapper à la porte de sa propre destinée, porte de l'enfer d'un côté, porte du paradis de l'autre. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Now these days are gone, I'm not so self-assured. Now I finally changed my mind, I've opened up the doors. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Un petit pécule s'accumulait au fond de l'étui à guitare béante au pied du jeune homme. Menu monnaie, espèce sonnante, les gens donnaient, mus non par une avilissante pitié, mais par un véritable élan de gratitude, de reconnaissance. Pas une aumône, un échange. Quelques-uns parmi les plus fervents allaient jusqu'à verser leur tribut dans l'étui comme on lance une piécette dans la bouche d'un puits, persuadés de voir bientôt exaucer le vœu qu'ils formaient simultanément en leur fort intérieur. Ils pariaient sur l'avenir. Et l'on peut dire, ceci pour les amateurs de symboles, que Miloslav Pesic était cet avenir, sinon radieux du moins prometteur. Le passé se tenait derrière lui, forcément. 2 pas en retrait pour être précis. Le passé s'appelait Dobrinka Pesic. Il portait un lourd accordéon diatonique au soufflet bouffé aux minutes. Il se débrouillait beaucoup mieux avec l'instrument, mais il avait une gueule beaucoup moins avenante que l'autre. En fait, il ressemblait à l'avenir, mais en plus vieux, plus fluet, plus gris et plus abîmé. Le passé avait morflé. Le passé avait déchanté. Il n'ouvrait guère la bouche. Il promenait ses doigts sur les boutons de nacre en gardant les paupières fermées la plupart du temps. Ce n'était pas tant qu'il refoulait la réalité et qu'il cherchait à faire abstraction. Ce n'était pas non plus l'effet d'une puissante inspiration musicale. Non. C'était juste qu'il avait les 2 yeux crevés. Dobrinka Pesic à l'accordéon, Miloslav Pesic à la guitare et au peuplement. Duo de choc. Help me if you can, I'm feeling down, and I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Leur répertoire international tenait en 5 chansons, dont 4 signées des Beatles. La 5e, Dieu seul sait pourquoi, était l'œuvre de Demis Roussos. Si bien que le jeune homme, avec son organe, massacrait à tour de rôle John Lennon, puis Paul McCartney, puis Lennon, puis McCartney, puis le gros Demis, gros Gonz. Sans oublier entre chaque un petit coup de paluche vite fait sous le caleçon. Ce manque de variété n'était pas un problème majeur, dans la mesure où nul auditeur ne demeurait plus d'1 minute à portée de sa voix. Les gens, comme souvent, ne faisaient que passer. Sauf Mister. Mister s'était déjà farci l'intégralité des titres, y compris l'inoubliable Rain and Jean.
légèrement saignées, ses dents grincées, alors même qu'un subtil sourire continuait de flotter sur ses lèvres. Signe d'indulgence, d'amusement, de nostalgie peut-être. Il avait mis un moment à piger la raison qui l'avait poussé à s'arrêter. En entendant le jeune chanteur dans ses œuvres, quelque chose l'avait frappé. Ce n'était ni sa bonne humeur communicative, ni l'affligeante fausseté de sa voix. Alors quoi? Son accent. Un accent fort, prononcé, qui participait activement au gai carnage qu'était cette prestation. Un accent que Mister aurait qualifié de slave, sans être tout à fait certain qu'il s'agissait du terme adéquat. Un accent, en tout cas, qui le ramenait irrésistiblement à Vera. Il faut bien admettre que le mal empirait. Véronade était partout, en tout. Véronade le hantait. Now my life has changed in oh so many ways. My independence seems to vanish in the haze. And every now and then I feel so insecure. I know that I just need you like I've never done before. Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being right. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me, help me, help me. Lorsqu'ils cessèrent de jouer, ce ne fut pas vraiment le silence qui retomba, puisque la vie du métro continuait tout autour. Les gens allaient et venaient, ils parlaient, ils toussaient, ils crachaient, mais ce fut un vide. Ce fut un manque brutal et flagrant pour Mister, quelque chose qui eut sur lui le même effet que le choc qui ponctue la chute, qui ponctue le rêve. Juste avant, il était bien. À présent, il ne l'était plus. Milosav rassembla la monnaie éparpillée dans l'étui et la glissa dans sa poche. Il rangea sa guitare. Puis il saisit le coude de l'aveugle et l'entraîna vers la sortie, en douceur, sans le brusquer, accordant son pas à celui du vieil homme. Et Mister, comme si cela allait de soi, se mit lui aussi au diapason et les escorta jusqu'à la lumière du jour. Se você dizer que eu desafio amor, saiba que isto em mim provoca imensa torção. Privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu possuo apenas os que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante música, eu mesmo mentido devo argumentar que isto é bossa nova, que isto é muito natural. O que você não sabe nem sequer presente é que os desafinados também têm um coração. Fotografei você na minha Rolleiflex, revelou sua enorme gratidão. Só não poderá falar assim do meu amor. Ele é o maior que você pode encontrar, viu?
luz também bate o coração. Ils gagnèrent l'immense salle dépouillée à l'extrême et prirent possession du long vaisseau blanc qui s'y était échoué, le Steinway. Mister s'installa à la barre. Les trois autres restèrent debout, accoudés au bastingage. Le voyage serait ce qu'ensemble ils en feraient. Certes, de la pluie et des larmes coulèrent sous ses doigts, mais tantôt goutte à goutte, tantôt en cascade, tantôt douce, tantôt salée. Et peu à peu, à ce jeu-là, les eaux montèrent et furent remises à flot leur vaisseau. Grain, remous, courant, marée. Entre accalmie et tempête, entre les hauts fonds et le grand large, ils voguèrent.
Quand ils regagnèrent la terre ferme, le jeune Miloslav lança un cri guttural et enthousiaste en même temps qu'une rafale d'applaudissements. Mister l'interrompit. « Écoute, dit-il. » Il n'avait pas lâché le clavier. Ses doigts étaient toujours ancrés au fond des touches. Le garçon fit à nouveau silence et tendit l'oreille. À ce moment-là, le pianiste releva soudain les mains tout en soulageant la pression de son pied sur la pédale. Les derniers accords s'estompèrent. Le son décrut progressivement jusqu'à n'être plus qu'un sifflement ténu. Puis plus rien. Mister dressa un index. « Les harmoniques, dit-il. » Miloslav leva les yeux au plafond, s'attendant peut-être à en voir surgir des créatures extraterrestres. « Harmonique? C'est quoi, harmonique ?»« Les notes derrière les notes, dit Mister. Les notes secrètes. Les ondes fantômes qui se multiplient et se propagent à l'infini, ou presque. Comme des ronds dans l'eau, comme un écho qui ne meurt jamais. » Sa voix baissait elle aussi à mesure qu'il parlait. Bob plissa les paupières. Il observait son ami avec attention. Il ne voyait pas encore où celui-ci voulait en venir. Ce qui reste, quand il ne reste rien, dit Mister. C'est ça, les harmoniques. Pratiquement imperceptibles à l'oreille humaine, et pourtant elles sont là, quelque part, elles existent. Et il n'y a pas que la musique qui produit des harmoniques. Le bruit des canons aussi. Qui sait au bout de combien de temps elles cessent de résonner. And that's gotcha get, and that's not ya lose. So the Bible said, and it still is news. Mama may have, Papa may have. God bless the child that's got his own, that's got his own. Yes, the strong gets more wide, the weak ones fade. Empty pockets don't ever make the grave. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own. Rich relations give crusts of bread and such. You can help yourself, just don't take too much. Mama may have, Papa may have, but God bless the child that's got his own, that's got his own.
C'était à n'en pas douter son plus lointain souvenir. Elle-même ignorait qu'il couvait toujours sous la cendre, après un si grand nombre d'années. Le feu. Le feu. Un immense brasier. Des flammes si hautes qu'elles léchaient la charpente du ciel à la nuit tombée. Des langues incandescentes d'où jaillissaient en confetti des bouts d'écorce embrasés, de fallacieuses lucioles, qui le temps d'une étincelle ajoutaient leur grain de sel à la galaxie et redessinaient aux yeux de l'enfant une merveille de voie lactée. Le feu. C'était son premier souvenir, et ce serait le dernier. Le feu, la chaleur, la peau qui cuit, les joues qui rougissent. Ma fille, ne t'approche pas trop. Ma fille, reste à côté de moi. Une main épaisse comme 2 fois la sienne, large comme 3 fois la sienne, se posait sur son épaule et doucement la ramenait vers l'arrière pour la soustraire à la possibilité même du danger. Il y avait dans les « ma fille » du père bien davantage que la seule confirmation de sa paternité. Qui comprenait sa langue pouvait y entendre mon amour, mon cœur, ma vie, mon âme. Ma brindille, mon trésor. L'enfant n'avait pas besoin d'interprète. Ma fille, attention de ne pas te brûler. En ces termes frustes, il était clair qu'un roi mettait sa princesse en garde contre le souffle mortel des dragons. Le feu. Le feu. Il y avait beaucoup de monde autour du foyer. Des amis, des voisins, des visages connus qu'elle ne reconnaissait plus, leurs traits ayant fondu à mesure que le jour baissait et que grossissaient les flammes. Ce devait être au printemps ou à la fin de l'été. L'air caressait la peau sans s'y appesantir, tiède, léger, juste comme il faut. Elle n'avait aucune idée de ce qu'on célébrait. Peut-être rien. Seulement le plaisir d'être là, ensemble, en vie. Le feu de joie. Un arpent de terre en friche sur la rive du fleuve. Ce bruit d'eau que l'on croit entendre mais qui n'est que silence, qui n'est que l'écoulement des secondes et des heures, des mois et des années. Le passage du temps. Comme tout cela lui semblait loin. Ils étaient arrivés petit à petit dès le début de l'après-midi, les uns après les autres, seuls ou en famille. On les avait croisés la veille ou le matin même sur le palier ou au coin de la rue, et on les accueillait comme des parents dont on avait longtemps été tenus éloignés, de retour d'exil, enfin libres. Ils portaient des plats et des paniers remplis de victuailles, pain, fromage, charcuterie, volaille, chacun selon son goût et ses moyens. Celui-là, qui aurait les 2 jambes et un bras arrachés par une mine bondissante, trimballait dans un sac de sport 6 bouteilles d'eau-de-vie de prune, la moitié de sa réserve personnelle. Celui-là, qui serait enseveli vivant sous les décombres de son immeuble, serrait dans ses bras comme un nourrisson un énorme quartier de jambon fumé. Celle-ci, que l'on retrouverait pendue avec une cravate à la rampe de l'escalier de sa cave, transportée pour 3 kilos de culonne enveloppée dans un torchon. Ceux-là, frères et sœurs, faux jumeaux, inséparables, venus au monde le même soir, à la même heure, et qui repartiraient comme ils étaient venus, fauchés tous deux dans la même trajectoire elliptique d'une rafale de AK-47, ou celui-ci encore, dont on dénombrerait à l'intérieur du corps pas moins de 254 fragments de roquettes. Tous apportaient leur tribut, tous participaient.
sous leurs pieds. Quelques garnements avaient déboulé dans le champ, poussant des cris aigus, le plus grand balançant à bout de bras ce qu'elle avait d'abord pris pour un châle, mais qui s'était révélé être le cadavre d'un oiseau, corneille ou corbeau. En s'approchant, elle avait cru apercevoir une larme de sang séché le long du bec. C'était sa première confrontation directe avec la mort. À maintes reprises, elle aurait l'occasion de la recroiser, et à chaque fois, elle ne pourrait s'empêcher d'y associer cette vision. Pour elle, la mort porterait éternellement le masque d'un oiseau noir, aux paupières mi-closes, au regard éteint. Un des hommes présents avait confisqué la dépouille et l'avait lâchée sans plus de façon au milieu des flammes. Certaines femmes s'étaient signées pour conjurer le sort, pour croire que cela ne serait pas suffisant. Elle avait regardé l'oiseau disparaître dans la gueule brûlante du dragon, plumes et chair, et jusqu'au plus minuscule des os de son squelette. « Ma fille, disait le père, ne t'approche pas trop. » Aux alentours de 6 heures du soir, on avait commencé à danser. On avait continué à boire. Elle avait la grosse main de son père sur son épaule et elle avait le gros ventre rond de sa maman près de sa joue. Et c'était un temps qu'elle croyait éternel. Et puis elle s'était retrouvée coincée à l'angle de 2 murs moisis d'une ancienne imprimerie désaffectée, à chercher son souffle, à cracher ses poumons. De grossières nuées de vapeur lui sortaient par la bouche, air vicié, condensé de peur. Une sueur malsaine suintait le long de ses tempes, dans son dos, sous ses aisselles. Ses mains étaient moites et glacées. Là-dessus, la lune d'hiver diffusait sa lueur blême par les carreaux cassés d'une verrière, juste assez pour les voir surgir de l'ombre. Ils étaient 2. Ils venaient pour elle. Tandis qu'il s'approchait, elle avait tenté de toutes ses forces de se fondre dans le mur lépreux. Elle n'y était pas parvenue. L'un d'entre eux parlait sa langue, celle du temps jadis, mais il ne lui disait pas mon cœur. Il ne lui disait pas ma princesse, ma biche, mon trésor. De sa gueule sortaient des mots crus et sales et sans le moindre soupçon d'amour. Tant de rage, tant de haine accumulée. Il y avait si longtemps, aurait-on dit, qu'il la pourchassait. Elle avait reçu un coup à l'estomac qui lui avait coupé la respiration. Elle était tombée à genoux. Elle avait reçu un coup près de l'oreille qui l'avait rendue à moitié sourde et qui avait achevé de la faire chuter sur le flanc recroquevillé, le sol dur et gelé contre son crâne. Son oreille sifflait. Elle avait été prise d'une violente nausée en même temps qu'un rideau sombre lui obstruait la vue. Quelque chose l'aspirait. Elle avait perdu connaissance. Ce qui l'avait réveillée, c'était un jet de rue éclaboussant son visage. Un liquide à l'odeur immonde qui frappait son front, ses paupières, son nez, son menton, qui dégoulinait dans ses narines et dans son cou. Par réflexe, elle avait ouvert la bouche pour ne pas s'asphyxier, et le jet s'était engouffré entre ses lèvres. Elle s'était penchée pour vomir. Elle suffoquait. À présent, le liquide ruisselait dans ses cheveux et sur ses épaules. Il descendait le long de son corps en imprégnant ses vêtements et sa peau. Et soudain, elle s'était rappelé la présence des dragons. L'espace d'un instant, elle avait pensé que c'était leur urine qui lui déversait ainsi dessus, et cette idée l'avait révulsée. Elle avait réussi à entrouvrir les yeux. À travers ses cils, elle avait aperçu celui des 2 qui ne parlait pas sa langue. Il se tenait debout au-dessus d'elle, les jambes écartées, et brandissait dans sa direction une vulgaire gourde en plastique, une gourde cycliste. Il l'écrasait entre ses mains et le liquide giclait par l'embout en jet continu. Ce n'était pas de la pisse, mais l'essence. Le dragon avait secoué la gourde pour en extraire les dernières gouttes et l'avait balancé derrière lui dans les ténèbres. Un bruit creux, ridicule. Puis celui qui parlait sa langue
lui avait craché à la face une nouvelle bordée de mots sans amour. Elle l'avait cherché, lui disait-il. Quoi? Qu'avait-elle cherché? Elle n'avait pas tout saisi car son oreille sifflait toujours. Elle avait refermé les yeux, ce qui fait qu'elle n'avait pas vu jaillir l'étincelle. Elle n'avait même pas ressenti immédiatement la douleur. Il lui avait fallu quelques secondes avant de comprendre quelle était la cause de cette brusque hausse de température. Le feu. Le feu sur ses jambes. Le feu sur ses cuisses. Le feu sur son ventre. Elle s'était mise à hurler. Elle s'était dressée d'un bond, mais les flammes s'étaient dressées avec elle. Les flammes s'accrochaient. Les flammes l'habillaient au plus près du corps. Un tissu fluide, léger, aux couleurs vives. Un pagne aux plumes chamarrées. Elle avait esquissé un pas dans un sens, deux pas dans l'autre, et les flammes suivaient. Elle avait tournoyé sur elle-même, et le pagne tournoyait avec elle. Elle avait battu des mains et frappé sur ses cuisses. Et dans cet ensemble de mouvements étranges et désordonnés, on aurait cru voir la gestuelle d'une prêtresse africaine en transe. C'était maintenant une morsure atroce. Le feu au bout de ses doigts, dans les paumes de ses mains, le long de ses bras, le feu contre sa poitrine et sur ses seins. Il n'y avait aucune issue possible, pourtant elle avait à nouveau essayé de fuir, les yeux clos, aveugle. Ses pas l'avaient précipité contre le mur, elle avait heurté la brique de plein fouet et le choc l'avait fait rebondir. Elle s'était agrippée au vide, puis elle était retombée au sol. Et c'est à ce moment-là que tout lui était revenu. Le feu. Le feu, le fleuve, les gens. Non pas sa vie entière qui défile, mais une simple journée, une simple nuit du temps jadis. Un arpent de terre en friche. Son plus lointain souvenir. Le feu. Le feu dans son cou, dans ses cheveux, dans sa bouche. Elle avait cessé de hurler. Son corps luttait à présent en silence, se tordait, s'arc-boutait, rampait, roulait sur le sol de l'entrepôt dans son habit de lumière et de douleur. Le feu sur ses joues. Le feu sur ses cils et ses paupières. Le feu dans le miroir de ses pupilles. Jusqu'au bout, elle continuerait à les voir. Les voisins, les amis, les parents, la grande tribu au complet. Dans le ronflement du brasier, elle entendrait l'accordéon et les éclats de voix et de rire, les « ma fille, ma princesse, mon ange ». Jusqu'au bout, elle sentirait la grosse patte paternelle posée sur son épaule et la chaleur qu'elle dégageait. Le feu dans sa tête, le feu partout. C'était son premier souvenir, et ce serait le dernier. Elle avait cessé de remuer, de se débattre. Elle s'était immobilisée, elle déployée sur le sol de l'ancienne imprimerie désaffectée, sur le ciment et la poussière, loin du fleuve. Ses plumes, sa chair, et jusqu'au plus minuscule des os de son squelette, tout brûlé. Elle s'appelait Vera Nad.
Jusqu'au bout, elle penserait à eux. Et avec elle, ce soir-là, dans la fumée, dans les volutes noires, s'envolerait à la fois tout ce qu'ils avaient été et tout ce qu'ils auraient pu être. Pack up all my cares and woe. Here I go, singing low. Bye bye, blackbird. Where somebody waits for me, sugar sweet and so is he. Bye bye, blackbird. No one here can love or understand me. Oh, what high-luck stories they all hand me. Make my bed and light the light. I'll be home late tonight. Blackbird, bye bye. No one here can love or understand me. Oh, what high-luck stories they all hand me. Make my bed light the light. I'll be home late tonight. Blackbird, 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 bye, bye, bye. Marcus Malt. Marcus Malt. Au chant, la divine Virginie Techenet. À la contrebasse, à la guitare, le non moins divin Gérard Morin. Alors je sais qu'il y a votre lecture après, qu'on est un peu à la bourre, c'est ça? Oui, bah, tout va bien. Ouais, on va prendre un dernier morceau, mais tempo très rapide. D'accord. D'accord. Alors, je fais juste deux petites remarques pratiques. Donc, les livres de Marcus Malt sont disponibles en bas à la cafétéria et vous êtes disponible également pour les signer Tout à fait. dans 5 minutes, le temps d'un Voilà. morceau au tempo très rapide. Et donc, puisqu'on a effectivement pris un petit peu de retard, le temps de changer la scène, on continuera avec l'entretien avec Patrick Declercq et Laurent Mosen. À vous. C'est parti. I got the blues and I don't know how to lose them. I got the blues and I don't know what to do. I'm thinking about you, baby, like to take you in my arms and hold you. I'm just so happy I wouldn't know what to do. I love you so much I can't do without you. I live at night and dream all about your beautiful eyes and all of you lovely girls who drive me crazy. I can't eat, sleep, work, I just can't do nothing but dream about you morning, afternoon, and night. That's why I don't say that you will always be mine. I guarantee you everything will turn out just fine. So tell me something before I go with my mind. Say it's not me, love is not blind. I do the things you always want me to. So start around the corner and it's far out of you. Dummy, dummy, take it to me, baby, through.
so happy. Just run together with our love, dear. One next to the shelf, and she ever silence to you, and I will always be honest, let me kiss with lips. And then the fingertips, hey, baby, I play with you to feel you. I want to live and die with you, beautiful, wonderful one. How the breath enough to give you could be a rare, and I'm a heartbeat. If you told me you couldn't be my gift, my love stuff. But then I know it would, and if you know good, hey, hey, pretty mama, hey, don't you wanna take a bit of fly away with me? Find the happiness I know is waiting for somewhere. Last night you tell me funny, bang, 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 and you went not even home. I was so blue and alone, I wanted to talk with you. That's all I wanted to do, dear. You just made me feel so happy whenever I heard you was letting you say that you're in love with me now. She did it, Virginie Techte. Gérard Morin. J'espère que tout le monde se reconnaît. Merci beaucoup à toute l'équipe du festival Passaporta. Merci beaucoup à toute l'équipe du Théâtre des Martyrs, Olivier et son collègue, dont son collègue qui est super. Voilà, il y a plein d'autres choses encore sur le festival, donc profitez-en. J'espère que vous avez passé, non pas une bonne soirée, parce qu'on n'est pas le soir, mais un bon moment. Merci. Say that you're mine now. I should go happy. Happy to fix this. So forsaken, my son and James Will is the first one to sing it. I rather was whoever could sing it. Shots by the blue, I got the blues.